Nyob rau yav qab teb txawm muaj ib lub pas dej ntsuab. Lub pas dej ntsuab ntawm no muaj ib tug txiv huab tais zaj laug, nws yog ib tug zaj ntsuab, nws lub npe hu ua Zaj Kub Tshis. Txiv huab tais Zaj Kub Tshis nws tau muaj cuaj tus tub, nyob li ntawm yim tus tub hlob ces kuj tsis luaj twg, tiam sis nyob li ntawm tus tub ntxawg uas yog tus tub thib cuaj ntawd, nws lub npe hu ua Zoov Nuj Xiab. Nws yog ib tug tib neeg uas lub siab loj siab dav thiab txawj ntse, hlub tshua txog niam txiv laj mej pej xeem. Thaum no txiv huab tais zaj ntsuab thiaj li tau xa nws tus me tub Zoov Nuj Xiab mus kawm txuj kawm ci nyob rau puag saum ntuj. Txhawm rau ib hnub tom ntej no, Zoov Nuj Xiab yuav los tuav tswj thiab kav txiv huab tais zaj ntsuab nws lub hwj chim mus rau yav tom ntej. Zoov Nuj Xiab kuj siv sij hawm mus li ntawm ib lub xyoo ntawd, Zoov Nuj Xiab mam li kawm tiav tej txuj tej ci ntawd. Thaum no Zoov Nuj Xiab muaj hnub nyoog thaj tsam li 18 lub xyoo. Nws yog ib tug tub hluas uas loj siab ntshua thiab muaj cag rhib, zoo zoo nraug tag zog li. Txiv huab tais txawm yuav coj Zoov Nuj Xiab mus saib thiab mus nrhiav pes tsawg tus ntxhais huab tais, pes tsawg tus ntxhais nom ntxhais tswv nyob rau txhua qhov chaw los Zoov Nuj Xiab yeej tsis nyiam li. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais rau nws txiv huab tais zaj laug hais tias, Txiv, txoj kev yuav xaiv poj xaiv sev, yuav xaiv poj niam nws tsis yog ib qho yooj yim. Yuav tsum yog ob leeg sib nyiam sib nkag siab los ua lub neej thiaj li yuav kaj siab, thiab thiaj li xav nyob ua ke mus kom txog hnub kawg. Yog hais tias lam mus xaiv tom tej pem tej los ua yus poj yus sev, tsam ib ntsis yuav tau los ho tsis raws li siab xav, ob leeg tsis sib nyiam sib hlub, tsis sib nkag siab thaum no yuav ua rau yus lub neej haj yam yuav lwj siab tshaj. Nyob li thaum uas Zoov Nuj Xiab tau hais li ntawd tag rau nws txiv huab tais, thaum ntawd txiv huab tais zaj laug thiaj li txawm hais rau nws tus me tub hais tias, Yog li ces cia txiv huab tais zaj laug mam li tso tub npaj tub qhe nrog Zoov Nuj Xiab mus, es Zoov Nuj Xiab mam li mus xaiv tus neeg uas nws nyiam thiab nws hlub, thiab tus neeg uas hlub thiab nyiam Zoov Nuj Xiab xwb. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm teb rov qab rau nws txiv hais tias, Kav liam puas chawj, Zoov Nuj Xiab nws twb muaj txuj muaj ci me ntsis me ntsis lawm thiab, ces Zoov Nuj Xiab nws mam li mus nws xwb. Thaum no txiv huab tais zaj laug los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm tawm tuaj mus ncig teb ncig chaw lawm. Zoov Nuj Xiab tau muab hauv kev nce tuaj mus rau sab qaum teb, hla ib lub roob ib lub hav, hla rau zos Moob mus rau zos Nplog, zos Mab zos Suav tuaj mus lauj. Muaj tej thaum nws kuj yeem siv mus rau sab nruab nqhuab, muaj tej thaum ces nws kuj mus rau sab nruab dej. Zoov Nuj Xiab tuaj tuaj tau xya yim lub hlis, Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm tuaj txog ntua rau ntawm ib thaj chaw uas yog hav zoov ntsuab xiab xwb. Pom tej paj xyoob paj ntoo mas tawg liab pes vog rau ub rau no, yam uas zoo nkauj tshaj plaws li. Nrog rau ib tug dej tsawg tsab uas ntws ntshiab si dawb paug puag saum ib sab tsua nqis los mus. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm tau los zaum rau ntawm ib tsob qab ntoo, ntse mus rau ib cag ob ncig. Tib lub sij hawm ntawd xwb thiaj li txawm hnov ib lub suab tsuj tsuj khaub nrov kuj khuav los lawm ntag. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm mus ntsaim zog rau sab pem toj zog, puag pem ib lub pob zeb maj mam xauj tuaj mus seb yog leej twg. Ua li cas tshwm plaws rau tom hauv ntej, ua li cas txawm tshwm plaws ces txawm yog ib tug ntxhais hluas nkauj loj siab ntshua thiab ntag. Tib tug ceb ceb muag na ib tsoog zam khaub khaub hlab, es ib kawm zaub npua rau saum nws lub nraub qaum los txog ntua rau ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm muab nws kawm zaub npua tso kiag rau ntawm ib lub pob zeb ntawd pheeb kiag rau ntawd. Tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm mus zaum kiag rau ntawm ntug dej, khoov ntshis mus rau hauv hav dej thiab mus ntxuav nws tej tes tej taw, mus ntxuav muag rau hauv lawm. Muab dej coj los ntxuav nws lub ntsej muag tag nrho, tso plhuav nws cov plaub hau ntxheeb yees tuaj mus xwb. Zoov Nuj Xiab nws saib ua li cas tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm txawj zoo nkauj lauj, lub ntsej muag mas liab tshiab khi xwb, plaub hau ces laim txias ntxhee yees xwb ntag, plis ncauj liab plooj, zoo nkauj tam ntua li ib lub paj tawg tshiab liab liab uas zoo zoo nkauj. Leej twg pom los yeej xav saib, leej twg pom los yeej xav ntsia xav de coj los nias kiag xwb ntag. Thaum no ua rau Zoov Nuj Xiab ces yoob tag, ntsia tsis nco ntsais muag li lawm. Xav twj ywm rau hauv nruab siab hais tias, xav tsis txog hais tias noob neej yaj ceeb yuav muaj tej tus ntxhais zoo nkauj tag npaum li no thiab. Thaum no cia li ua rau Zoov Nuj Xiab ces cia li nyiam nyiam tus ntxhais hluas nkauj ntawm no tag zog li lawm. Lub sij hawm ntawd xwb thiaj li txawm pom tus ntxhais hluas nkauj ntawd cia li txawm muab nws cov plaub hau los qhaib tsuag tsuag tag nrho, Thaum taug kiag cov tshuaj hauv nws lub duav si los txog ntua, thiaj li txawm muab cov tshuaj ntawd los tham tsuag tsuag rau nws lub ntsej muag, rov qab ua tus ceb ceb muag thiab phem phem zoo li qub lawm. Nws thiaj li txawm ev kiag nws kawm zaub npua thiab muab hauv kev si mus lawm xwb. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm xav hais tias ua li cas tus ntxhais hluas nkauj ntawd twb zoo nkauj tag npaum li los sav, ua cas nws ho yuav coj txawv tag npaum li? Es yog ua li cas tiag lawm ne? Zoov Nuj Xiab nws xav los tsuas xav xwb. Zoov Nuj Xiab mam li raws tus ntxhais ntawd qab mus, seb nws yog muaj lub hom phiaj dab tsi tiag ua li cas nws ho yuav ua txawv tag npaum li ntawd, ua rau Zoov Nuj Xiab yeej tsis nkag siab hlo li. Ua li cas tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj txawm los los txog ntua rau ntawm ib lub vog hav. Ua li cas thiaj li txawm nqis kiag peb tus tub hluas puag pem hauv hav, thiaj li txawm los tav kiag tus hluas nkauj ntawd kev, ua rau tus hluas nkauj ntawd thiaj li txawm thaub qab ncho ob peb ruam rau tom qab. Thaum no ib tug tub hluas ntawd thiaj li txawm hais kiag rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Nkauj ntsuag no, tau ntev lawm tsis tau sib ntsib, nim no koj twb loj tiav nkauj lawm tiag sav yom? Tus ntxhais hluas nkauj ntawd txawm yog Nkauj Ntsuag no ntag. Nkauj Ntsuag no thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tub Nyiaj, nej xav tau dab tsi tiag ua li cas nej ho lam los tav kuv kev zoo li ntawm no? Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab, thov nej zam kev rau kuv, kuv yuav maj rawm mus. Thaum no Tub Nyiaj thiaj li txawm hais kiag hais tias, Txhob maj mus mas, ntev ntev mam li rov tau sib ntsib xwb, kav tsij nrog peb tham ib pliag tso pob. Ua li cas muaj ib tug tub hluas ntawd, nws thiaj li txawm los ntxhi yau yau rau Tub Nyiaj hais tias, Tij laug, twb tham tsam no lawm ces twb tsis muaj neeg, tus ntxhais ntawm no nws los kuj ntxim hlub kawg nkaus li thiab, tsuas yog hais tias nws lub ntsej muag ho dub thiab ho phem zog lawm xwb, ceb muag zog lawm xwb. Cia peb nrog nws ua txij ua nkawm me ntsis tso pob, es peb mam li mus. Tus ntxhais ntsuag no tu qab tu twv li no xwb yeej ua tsis tau li cas rau peb li. Thaum no Tub Nyiaj thiaj li txawm luag luag thiab hais tias, Kuv los kuj xav li koj hais ntawm ko lawm thiab tiag. Thaum no lawv peb leeg thiaj li txawm nqis tsuag tsuag los txog ntua rau ntawm Nkauj Ntsuag no. Nkauj Ntsuag no thiaj li txawm hais kiag rau lawv hais tias, Tsum nawb, nej tsis nyeem ua li cas rau kuv kiag li ntag. Yog hais tias nej tseem ua li cas rau kuv thiab, kuv yuav mus qhia rau kuv niam hlob thiab txiv hlob nkawd ntag. Txawm tias Nkauj Ntsuag no es nws yuav hais li no rau Tub Nyiaj lawv los, Tub Nyiaj lawv yeej tsis quav ntsej li. Tub Nyiaj thiaj li txawm los muab Nkauj Ntsuag no lub kawm zaub npua ntawd tshem kiag thiab tib pov mus rau hauv av ua rau cov zaub npua ces nchuav tag. Lawv sawv daws thiaj li txawm muab Nkauj Ntsuag no qhau hlo vau nrov vij voog mus rau hauv av, tab tom yuav ua phem rau Nkauj Ntsuag no xwb. Ua li cas tib lub sij hawm ntawd thiaj li txawm hnov kiag ib lub suab khiav ceev ceev nrov vij voog tuaj tod tuaj lawm ntag. Lawv peb tug ntawd ces twb pom tsis tseeb tag nrho. Tos nco xwb ces lawv twb mag qab xib taws nrov pij pooj, ua rau lawv ces phom rhawv rhees rau ub rau no, ua vig ua voog rau pem rau nrad lawm xwb. Sawv daws mam li ua tib zoo saib ua li cas sawv ntseg ntseg rau ntawd, txawm yog ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab ntag, hnav kiag ib tsoog zam Hmoob tshiab khiv. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais kiag rau lawv peb tus hluas ntawm no hais tias, Nej cov ntsej muag ntawm ko tsis yog txiv neej yawg los cas? Ua li cas ntsuab hnub ntsuab ntsig li ntawm no xwb es nej tsis paub txaj muag kiag li? Nej tseem los ua phem li no rau tus hluas nkauj ntawm no thiab. Thaum no Tub Nyiaj lawv sawv daws thiaj li txawm taw tes ntshis thiab hais kiag rau tus tub hluas ntawd hais tias, Koj tus ntawm ko yog leej twg? No yog peb li teeb meem xwb, ua li cas koj tseem los cuam tshuam ua dab tsi thiab? Kav tsij khiav mus, tsis txhob los cuam tshuam peb, yog tsis li ntawd peb yuav tsis zam koj li thiab ntag. Tus hluas sab tod thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua yam zoo ces kuv yeej tsis hais nej li, tiam sis yam nej ua ntawm no yog ib yam phem thiab liam qias tshaj plaws li. Yog hais tias nej tseem ua ntxiv thiab kuv yuav tsis zam txim rau nej, thiab kuv yuav tsis zam nej lawm. Thaum no Tub Nyiaj lawv sawv daws mas npau taws vog xwb, Tub Nyiaj thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ob yawg, neb cia li muab niag ntsej muag ntawm no hlais nplaig kiag sob, ua li cas yuav hais lus ntau tag npaum li? Thaum no ces Tub Nyiaj lawv peb tus ntawd thiaj li txawm qaws kiag lawv cov tes tsho tag nrho, thiaj li txawm rhia rhees mus nrog tus tub hluas ntawd sib ntaus. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li tau ntaus thiab ncaws ua rau Tub Nyiaj lawv ces pov rhawv rhees. Tib pliag zoj ntawd xwb ces lawv tej pob muag thiaj ces ntsuab tag, ntog ua pig ua poog rau tom tej nram tej ntuav ntshav qhi lawm xwb, nyias ntsaj nyias huj hes rau puag pem puag nrad tuaj lawm. Thaum no lawv peb leeg mam li los txhos caug ntua thiab thov tus hluas ntawd hais tias, Thov lauj kwv tij lauj, thov koj tseg peb txoj sia thiab. Tam sim no peb nyoos txhaum lawm, peb yog tus swb lawm, thov koj tseg peb txoj sia lauj, tsis txhob tua peb. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais kiag rau lawv peb tug ntawm no hais tias, tau kawg, xav hais tias peb yog Hmoob ib yam, cia zaum no kuv mam li zam txim rau nej. Tiam sis nej tau ua phem li no rau tus hluas nkauj ntawm no lawm, yog li ntawd nej yuav tsum tau los txhos caug thov nws thiab kom nws zam txim rau nej tso. Thiab txij li no mus rau yav tom ntej nej tsis yeem yuav los ua neeg phem li no ntxiv lawm. Yog hais tias kuv tseem pom nej ua neeg phem li no mus ntxiv thiab, yog kuv rov qab ntsib nej dua kuv yuav tsis tseg nej li lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces Tub Nyiaj lawv sawv daws uas lawv peb tug ntawd thiaj li tau los txhos caug thiab hais thov txim rau nkauj ntsuag no tag. Thaum no Tub Nyiaj lawv thiaj li txawm muab hau kev sim thiab khiav kiag tawm plaws ntawm thaj chaw ntawd mus lawm. Thaum no ces tus tub hluas ntawd thiaj li txawm ncaj nraim los txog ntua rau ntawm nkauj ntsuag no. Nkauj ntsuag no thiaj li tsa kiag nws ob sab tes thov hais tias, thov koj thiab, thov koj tsis txhob ua li cas rau kuv. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais kiag rau nkauj ntsuag no hais tias, tus muam, koj tsis txhob ntshai. Kuv yog neeg zoo xwb, kuv tsis yog neeg phem. Kuv los ntawm no yog kuv pab koj xwb es koj tsis txhob ntshai kuv. Nkauj ntsuag no mam li tsa nws lub ntsej muag los saib zoo zoo rau tus tub hluas ntawm no, ua li cas nws yog ib tug tub hluas uas zoo zoo nraug thiab xis xis nyiam tag zog li. Yog li no nkauj ntsuag no pom tau zoo li ntawd, nkauj ntsuag no thiaj li txawm lem fiav tig kiag mus rau sab tod lawm. Thaum no tus tub hluas ntawd thiaj li txawm hais kiag rau nkauj ntsuag no hais tias, ua li cas koj ceeb thiab ntshai kuv los? Nkauj ntsuag no thiaj li txawm teb hais tias, tsis yog, twb yog tias kuv lub ntsej muag tsis zoo nkauj, tsis zoo xws li luag tej tom tej pem tej, es kuv thiaj li txaj txaj muag rau koj xwb. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm luag luag thiab teb hais tias, kuv twb pom koj tas lawm thiab kuv twb tsis ntshai, koj tsis txhob txaj muag rau kuv mas, kav tsij tig los ntawm no. Thaum tus tub hluas no nws hais li ntawd rau nkauj ntsuag no tag, ces nkauj ntsuag no mam li tig los rau ntawm tus tub hluas ntawd. Tus tub hluas ntawm no nws tsis yog zoo nraug xwb, nws lub suab ncauj lo lus los ua cas yuav zoo ua luaj li thiab. Ua rau nkauj ntsuag no thiaj li txawm hais rau tus tub hluas ntawm no hais tias, leej nus, ua li cas kuv ib txwm twb tsis tau pom koj dua li, es koj lub npe hu li cas, thiab ua tsaug qhov koj tau pab kuv nawb. Tus tub hluas ntawd thiaj li txawm teb thiab qhia rau nkauj ntsuag no hais tias, kuv lub npe hu ua Zoov Nuj Xiab no. Twb yog hais tias kuv tuaj kev deb tuaj es koj thiaj li tsis tau pom kuv dua xwb os. Es koj niam tus muam npe hu li cas thiab? Thaum no nkauj ntsuag no nws thiaj li txawm qhia hais tias, o, kuv lub npe hu ua Nkauj Ntshiab Si no, tiam sis kuv yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, kuv nrog kuv niam hlob thiab txiv hlob nkawd nyob xwb, ces cov neeg nyob rau hauv peb lub zos lawv muab kuv hu ua Nkauj Ntsuag Nog no xwb os. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais tias, Nkauj Ntshiab Si, koj lub npe zoo tshaj plaws li thiab phim koj heev li. Zoo siab qhov kuv tau paub koj nawb. Nkauj Ntshiab Si los nws kuj hais tias, zoo siab ib yam thiab os Zoov Nuj Xiab. Ces nyob rau thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm sib pab khaws Nkauj Ntshiab Si nws cov zaub npuas ntawd coj los ntim rov qab rau hauv nws lub kawm. Nkauj Ntshiab Si tab tom yuav ev nws lub kawm xwb ces tib lub sij hawm ntawd Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm los txais nkaus Nkauj Ntshiab Si lub kawm thiab hais tias, tsam hnyav hnyav koj ces cia kuv pab koj ev yom. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb thiab hais kiag rau Zoov Nuj Xiab hais tias, txhob ua li ntawd, kawm zaub npuas ntawm no hnyav hnyav, tsam ib ntsis koj ev ces ho sab sab koj lawm xwb, cia kuv mam li ev. Zoov Nuj Xiab los kuj hais tias cia Zoov Nuj Xiab mam li ua tus ev xwb, es cia nws pab Nkauj Ntshiab Si zaum no ua ib txoj kev zoo rau nws. Zoov Nuj Xiab thiaj li hais tias, tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, kuv pom xeeb yog ib tug txiv neej diam, kuv yeej ev tau kawg, koj cia li muab los rau kuv. Thaum no Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm txais nkaus thiab txeeb kiag Nkauj Ntshiab Si lub kawm coj los ev. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, yog li nej lub zos nyob rau qhov twg, mus wb cia li mus, tsam ib ntsis ho tsaus ntuj lawm wb mus tsis txog tsev. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb hais tias, peb lub zos nyob rau puag tom ntej tod xwb os. Thaum no Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm ua ntej loo hov Zoov Nuj Xiab, ces nws thiaj li txawm ev kiag lub kawm thiab lawv Nkauj Ntshiab Si qab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tham taug kev los mus txog ntua rau puag hauv Nkauj Ntshiab Si lawv lub zos. Nkawd ob leeg thiaj li txawm nkag los txog ntua rau hauv zos lub sij hawm ntawd, ces tej niam tej txiv tej kwv tej tij nyob rau ob sab pom ua li cas hnub no es txawm muaj ib tug tub hluas zoo zoo nraug nrog Nkauj Ntsuag Nog ua ke taug kev los rau hauv zos. Cov ntxhais hluas nkauj uas nyob rau hauv lub zos no ces yeej hais tias ntsia Zoov Nuj Xiab tsis nco ntsej muag li ntag. Xav twj ywm rau hauv siab hais tias ua li cas tus hluas ntawm no es yuav zoo nraug tag npaum li, thiab ua li cas tseem ev nraim Nkauj Ntsuag Nog lub kawm lawm thiab. nrog nraim nkauj nraug no ua ke, ua li cas yuav khib thiab mob siab tag npaum li no li lauj? Lawv sawv daws ces xav twj ywm li ntawd rau hauv siab xwb. Nkauj Ntshiab Si nkawd thiaj li txawm los txog ntua rau ntawm ib txoj kev ncaim. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais tias, Nkauj Ntshiab Si, nej lub tsev nyob rau qhov twg os? Cia kuv mam li pab koj ev mus kom txog ntua rau hauv nej tsev nawb. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm hais rov qab rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Peb lub tsev nyob rau puag pem toj pem xwb os. Wb twb los txog rau ntawm no lawm ces muab kuv kom zaub npua ntawm ko los rau kuv ev, cia kuv mam li mus kuv xwb os. Zoov Nuj Xiab thiaj li teb hais tias, Cia kuv mam li pab koj ev mus kom txog ntua hauv nej tsev los mas. Nkauj Ntshiab Si nws kuj tsis kam, thaum no Zoov Nuj Xiab los kuj ua tsis tau li cas. Ces Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm muab Nkauj Ntshiab Si nws kawm zaub npua ntawd rov qab rau Nkauj Ntshiab Si ev lawm. Thaum no Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm hais rov qab hais tias, Ua tsaug nawb Zoov Nuj Xiab uas koj tseem pab ev kuv kawm zaub npua los txog rau ntawm no thiab. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm teb hais tias, Tsis ua li cas, yog li ces koj mam li mus nawb. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb hais tias, Ua li ntawd. Thaum Nkauj Ntshiab Si teb li ntawd tag ces Nkauj Ntshiab Si thiaj li liam fias mus lawm. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais tias, Nkauj Ntshiab Si. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm tig kiag rov qab los, ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj mus rau Zoov Nuj Xiab. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais kiag hais tias, Ib pliag saum no kuv xav tuaj nrog koj tham lus ua si puas tau? Thaum Zoov Nuj Xiab hais li ntawd rau Nkauj Ntshiab Si, ces Nkauj Ntshiab Si thiaj li teb hais tias, Tau kawg los mas. Ntshai tsam ib ntsis ces koj tsuas lam dag kuv xwb es koj twb tsis tuaj. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais tias, Kuv yuav tsum tuaj xwb, ib pliag txhob maj tsaug zog na. Thaum nkawd ob leeg sib tham li ntawd tag ces nkawd thiaj li tau sib ncaim nyob rau ntawm txoj kev tshuam ntawd lawm. Nyob li ntawm Nkauj Ntshiab Si ces nws thiaj li txawm ev nws kawm zaub npua thiab ncaj nraim los rau tom tsev. Tus niam hlob thiaj li txawm pom dheev Nkauj Ntshiab Si los txog ntua rau ntawd xwb. Tus niam hlob twb tsa kiag suab cem kiag Nkauj Ntshiab Si lawm. Niag tsov tom ntsuag no, koj mus ua dab tsi, ua li cas mus ib hnub no es nyuam qhuav los txog rau ntawm ko xwb? Es yog koj tseem kwv ob yav txha mus ua dab tsi lawm? Koj puas paub hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev no hauj lwm npau twb to, tsis los ua qav ua num? Niam hlob ces cem Nkauj Ntsuag no tshaj plaws li, lo lus twg yog phem tshaj plaws ces yeej muab cem kiag rau Nkauj Ntsuag no lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Nkauj Ntsuag no ua kua muag poob dawb vog. Nkauj Ntsuag no ces ua ntsej muag ntshaus ntsho, nws thiaj li txawm teb rau niam hlob hais tias, Thov txim os niam hlob, kuv xav hais tias kuv yuav los ntxov no, tiam sis twb yog hais tias kuv tseem mus de zaub npua, es tsis muaj zaub npua li, es kuv thiaj li los lig lig lawm xwb os. Lwm zaus kuv mam li los kom ntxov. Tiam sis txawm hais tias Nkauj Ntsuag no nws yuav hais li ntawd los tus niam hlob nws yeej tsis tsum li, nws ces tsuas tab cem tag zog rau Nkauj Ntsuag no xwb. Thaum no tus txiv hlob los kuj tsis cheem li thiab, xyov tus txiv hlob nws ho xav li cas li lawm. Tus poj niam cem li cas ces nws nrog tus poj niam cem li ntawd lawm xwb, tsuas yog hais tias ntsia tus poj niam es cem tus me ntxhais ntsuag no ntawd xwb. Tsis tas li ntawd xwb los tus txiv hlob nws kuj tseem tau hais rau Nkauj Ntsuag no hais tias, Tos koj niam hlob cem koj li ntawd los koj yeej tsis txim txiaj thiab os me ntxhais, es koj tus niam hlob thiaj li cem koj xwb os. Twb los lawm ces kav tsij los ua hauj lwm los mas. Nkauj Ntsuag no ces ntshaus ntsho xwb, ua tej lub ntsej muag uas twb tsis muaj suab luag hlo, lub ntsej muag ces kua muag teev yees ntawm ob lub kaus muag tshuav ntws los lawm xwb. Tiam sis txawm li cas los yug ib tug ntxhais ntsuag lawm ces txawm luag cem los ua tiag ua. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Ntsuag no nws thiaj li txawm muab nws cov zaub npua coj los thau tsuag tsuag cia. Nkauj Ntsuag no thiaj li txawm nkag plaws mus rau hauv tsev thiab mus ua hauj lwm fab fo rau pem rau nrad mus ua mov noj lawm. Thaum no nyob rau ntawm Zoov Nuj Xiab ces Zoov Nuj Xiab twb tsis paub dab tsi li. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm mus nrhiav tau ib qho chaw so nyob rau puag tim ntug zos. Thaum lub ntuj twb tsaus lawm, lawv sawv daws ces twb mus pw tag. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj Ntshiab Si ces nws twb yeej tseem ua hauj lwm fab fo rau pem rau nrad. Nws tej hauj lwm ces npau qav to xwb ua tsis txawj tag li. Vim nws ib leeg xwb ces niam hlob yeej tsis pab hlo li. Thaum Nkauj Ntsuag no los txog tsev, nws mam li xeem mus pub qaib pub npua, mam li los ntxuav lauj kaub tais diav ua mov noj tag tseem los tsuav zaub npua thiab hau npua qhauv. Tag ntawd los tseem ntxuav tais diav tu vaj tu tsev tiav log tso es mam li mus pw thiab. Yog li no luag tej pem tej nram tej twb pw ntsiag tag lawm los Nkauj Ntsuag no nws yeej tseem ua nws hauj lwm fab fo rau pem rau nrad nrov qag to. Thaum uas Nkauj Ntshiab Si nws twb ua hauj lwm tiav tag thiab twb zov zov cov npua qhauv siav lawm, ces Nkauj Ntshiab Si mam li muab lub qhov cub faus tsuag tsuag tag nrho rau, Nkauj Ntshiab Si mam li los pw lawm xwb. Ua li cas thaum Nkauj Ntshiab Si nyuam qhuav los qhau kiag cev pw ntho ntawd xwb, thiaj li txawm hnov dheev ib lub suab hu kiag ntawm phab ntsa ntawd tuaj rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Nkauj Ntshiab Si, koj puas tau tsaug zog? Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tsis tau thiab os. Kuv twb xav hais tias ntshe koj tsuas lam dag kuv xwb es koj twb tsis tuaj lawm no. Zoo Nuj Xiab nws thiaj li txawm luag luag thiab hais tias, Ua li cas kuv twb tsis tau qhia rau koj hais tias kuv yog leej twg no, ua li cas koj txawm sis paub kuv lawm mas? Nkauj Ntsuag no uas yog Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm teb hais tias, Paub los mas, vim cov tub hluas uas nyob rau hauv zos no twb tsis muaj leej twg lub suab lub ncauj lus uas yuav zoo thooj li koj kiag li ne. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tham tso dag tso luag nyob rau qhov chaw ntawd uas yog ntawm sab phab ntsa ntawd. Tus niam hlob thiab txiv hlob nkawd hnov ua li cas hmo no es ho muaj ib tug tub hluas tuaj nrog nkawd tus me ntxhais Nkauj Ntshiab Si ntawm no tham thiab. Cov tub hluas nyob rau hauv lub zos no twb tsis muaj leej twg nyiam li los sav, thiab twb tsis muaj leej twg uas yuav kam tuaj nrog Nkauj Ntsuag no tham li los sav. Tus tub hluas ntawm no es nws yog leej twg tiag? Ces lub sij hawm ntawd Zoo Nuj Xiab thiaj li txawm hais tias, Thov txim nawb, Nkauj Ntshiab Si, kuv xav nug ib yam dab tsi rau koj puas tau, koj puas xav li cas rau kuv? Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm teb thiab hais tias, Nug tau los mas, kuv tsis xav li cas rau koj, muaj dab tsi yeej meem nug los tau. Zoo Nuj Xiab thiaj li txawm hais tias, Nkauj Ntshiab Si, koj puas tau muaj hluas nraug zoo os? Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm luag luag thiab teb hais tias, Tus neeg phem nkauj tag npaum li kuv no, luag tej tom tej pem tej pom, luag twb tsis tig saib qab os, yuav ua cas muaj tus na? Zoo Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd, ces cia kuv thov ua koj ib tug hluas nraug thiab puas tau os? Zoo Nuj Xiab thiaj li txawm hais li ntawd rau Nkauj Ntshiab Si. Thaum hnov dheev Zoo Nuj Xiab hais li no tag nrho xwb, ua rau Nkauj Ntshiab Si ces thiaj li txawm ntse dheev nyob tib pob tsis pom qab yuav teb li cas. Zoo Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais tias, Ua li cas rau koj lawm na, es koj ho tsis teb kuv? Puas yog tias koj tsis kam es koj thiaj li tsis teb kuv na? Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm teb hais tias, Tsis yog. Yog li ua li cas koj ho nres tsis teb kuv no? Zoo Nuj Xiab teb li ntawd thiab hais li ntawd rov qab rau Nkauj Ntshiab Si. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb hais tias, Zoo Nuj Xiab, koj twb xav zoo lawm los qhov koj yuav hais li ntawd ko rau kuv? Ua phooj ywg nrog ib tug neeg zoo li kuv no, ib tug hluas nkauj phem phem dab dab tuag li kuv no xwb, es koj tsis ntshai tsam luag tej tom tej pem tej hais koj los? Hluas nkauj cov zoo zoo nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau, koj kav tsij mus xaiv tso, nyob li ntawm wb ces cia ua phooj ywg xwb ntshe yuav zoo dua lawm. Ib tug ntxhais ntsuag no zoo li kuv no, tsis phim yuav los yog koj tus hluas nkauj li os. Zoo Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Hais dab tsi li koj na Nkauj Ntshiab Si? Tus neeg uas yus hlub thiab yus nyiam lawm yog hlub dawb paug hauv lub siab lub ntsws tuaj, tsis yog xaiv ntawm lub ntsej lub muag, thiab tsis yog xaiv ntawm lub meej mom. Kuv tsuas xaiv kom tau tus neeg lub siab dawb paug lub siab zoo thiab hlub kuv tiag xwb. Kuv paub hais tias wb nyuam qhuav sib ntsib xwb, tej zaum koj yuav tsis tau ntseeg kuv siab, los cia kuv mam li tos kom txog rau hnub uas koj qhib siab rau kuv. Nkawd ob leeg thiaj li txawm sib tham tso cia li ntawd. Ces txij li thaum ntawd los mus ces Zoo Nuj Xiab nws yeej niaj hmo tuaj nrog Nkauj Ntshiab Si tham. Nkawd twb sib tham li ntawd los tau ib ntus tom qab no, ces thiaj li mam ua rau nkawd ob leeg sib swm thiab sib qhia siab lawm. Nkauj Ntshiab Si nws mam li lees ua Zoo Nuj Xiab ib tug hluas nkauj. Muaj ib hnub ces Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm tuaj mus teb. Nkauj Ntshiab Si twb tuaj mus ua teb twb tav su lawm. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm ntsia tuaj mus rau pem tim ncauj ke, ua li cas txawm pom dheev Zoo Nuj Xiab. Nws thiaj li txawm khuam rawv ib pob khoom tuaj txog ntua rau puag tim ncauj ke tid. Tib pliag zoj ntawd xwb ces Zoo Nuj Xiab twb tuaj txog ntua rau ntawm Nkauj Ntshiab Si lawm. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm tsa ncauj hais rau Zoo Nuj Xiab hais tias, Zoo Nuj Xiab, koj yuav tuaj mus dab tsi os? Zoo Nuj Xiab nws thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Ob, twb yog hais tias kuv yuav tuaj pab koj ua teb xwb, tiam sis mas thov txim nawb uas kuv tuaj lig zog lawm. Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm luag ntxhi thiab teb rov qab rau Zoo Nuj Xiab hais tias, Tsis ua li cas li os, tam sim no los twb yuav tav su lawm thiab ces cia wb mus noj su tso, es wb mam li rov qab tuaj ua teb dua yom. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li txawm los so nyob rau hauv lub tsev teb. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm saib mus rau hauv Nkauj Ntshiab Si lub kawm, ces thiaj li txawm pom ib pob mov su nrog rau ob cag qhiav thiab nrog rau ib pob ntsev qhwv rau ntawm ib daim nplooj tsawb. Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm muab kiag nws cov mov su ntawd coj los nthuav tsuag tsuag rau ntawm lub tsev teb ntawd. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm hu rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Zoov Nuj Xiab, kuv twb tsau tau mov lawm es los wb noj su os. Thaum no Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm los zaum ntua rau ntawm ib sab ntawd. Zoov Nuj Xiab saib kiag ua li cas Nkauj Ntshiab Si cov mov su es ua cas yog cov mov qub qub, ho zoo li twb tsis rw dej lawm, twb tsis zoo noj lawm. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais tias, Nkauj Ntshiab Si, koj yeej noj zoo li no los xwb los? Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm ua lub ntsej muag ntshaus ntsho thiab teb hais tias, Thov txim os Zoov Nuj Xiab, kuv yog ib tug ntxhais ntsuag xwb, muaj li no noj xwb ces twb yog zoo tshaj plaws li los. Koj txhob xav li cas na, lam nrog kuv noj tuav plab tshaib xwb os. Thaum no dheev Nkauj Ntshiab Si hais li ntawd xwb ua rau Zoov Nuj Xiab lub siab mob ib teg, xav tsis txog hais tias ua cas Nkauj Ntshiab Si lub neej yuav txom nyem tag npaum li no, ua rau Zoov Nuj Xiab hlub Nkauj Ntshiab Si dhau li lawm. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm muab Nkauj Ntshiab Si nws cov mov su ntawd tshem kiag mus. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Cov mov ntawm no twb tsis tsw dej lawm ces tsis txhob noj, es cia kuv mam li muab kuv cov uas kuv ntim tuaj ntawm no los rau wb noj nawb. Zoov Nuj Xiab mam li muab nws pob khoom ntawd coj los txog ntua, nws thiaj li txawm qhib plho pom dheev ib pob mov dawb paug sov so, nrog rau peb plaub tus ntses daj tav thiab ib tug qaib vom sov so tsw qab ntxiag nyob rau ntawd. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm dua kiag tau ib tug ncej puab qaib thiab muab cev kiag mus rau Nkauj Ntshiab Si. Na Nkauj Ntshiab Si, noj tus ncej puab qaib ntawm no es koj thiaj li tsau plab os. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm ntsia ntsia xwb, Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm muab cob kiag rau Nkauj Ntshiab Si sab tes, thiab hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Txhob xav dab tsi tau mas, kav tsij noj, tsam ib ntsis ces koj tshaib tshaib plab lawm os. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm ncaws ncaws hau Nkauj Ntshiab Si, nws thiaj li txawm saib tus ncej puab qaib ntawd, Nkauj Ntshiab Si cov kua muag ces ntws si tawm los. Loj hlob luaj li no, twb tsis tau muaj leej twg cev ib tug ncej puab qaib rau Nkauj Ntshiab Si noj. No yog thawj thawj zaug uas Zoov Nuj Xiab nws muab ncej puab qaib rau Nkauj Ntshiab Si noj. Nws yog ib qho uas zoo siab thiab tu siab tshaj plaws li. Nkauj Ntshiab Si, nws yeej tauv tsis tau nws lub kua muag kiag li ntag. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Ua cas koj ho quaj Nkauj Ntshiab Si? Puas yog hais tias tus ncej puab qaib ntawm ko tsis qab os? Zoov Nuj Xiab nug li ntawd thiab hais li ntawd rau Nkauj Ntshiab Si, ces Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb ntua rov qab rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Qab los mas, tsuas yog tias kuv lub neej ib txwm ntsuag noj puag thaum yau los txog hnub no es twb tsis muaj leej twg cev ib tug ncej puab qaib li no rau kuv noj. Kuv xav tsis txog hais tias hnub no es xyov cov hmoov dab tsi kuv ho tau koj tus ncej puab qaib los noj, ua rau kuv zoo siab dhau lawm xwb es kuv lub kua muag thiaj li los xwb os. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm cev loo nws ob sab tes mus so kiag Nkauj Ntshiab Si cov kua muag, thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Txhob xav ntau lawm Nkauj Ntshiab Si. Hnub no koj twb tau los ntsib kuv lawm, txij li no mus rau yav tom ntej ces kuv yuav tsis pub kom koj txom nyem ntxiv lawm. Kav tsij noj, tsam ib ntsis tshaib tshaib plab lawm. Nkauj Ntshiab Si thiaj li teb rov qab rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Ua li ntawd. Ces Nkauj Ntshiab Si thiab Zoov Nuj Xiab nkawd thiaj li txawm noj mov tsuag tsuag twb tsau plab lawm. Thaum twb noj su tag ces nkawd so ib pliag zoj xwb, ces nkawd thiaj li txawm mus sib pab dob nroj nplej nyob rau hauv teb lawm. Ces hnub ntawd twb ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm, ces nkawd ob leeg mam li rov qab los mus tsev. Nkauj Ntshiab Si ua ntej, ho Zoov Nuj Xiab ces ev Nkauj Ntshiab Si lub kawm lawv qab. Nkawd ob leeg thiaj li txawm los txog ntua rau hauv ib lub kwj ha uas muaj ib co nplooj ntses nrog rau ib co nplooj qos tsov ntsuab xiab nyob rau ob sab ntawd. Thaum no nkawd ob leeg los txog rau ntawm lub kwj ha ntawm no, ces Nkauj Ntshiab Si twb dhau plaws rau tim ntej uas yog dhau plaws rau sab tid lawm. Zoov Nuj Xiab los txog ntua rau ntawd xwb ua rau Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm ntses dheev tig kiag rov qab mus saib rau tom qub qab. Zoov Nuj Xiab tig xam rau pem rau nrad, ua li cas Nkauj Ntshiab Si mloog zoo li Zoov Nuj Xiab nws nres lawm. Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li mam tig kiag rov qab los thiab hais kiag rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Ua li cas rau koj lawm na, ua cas koj ho nres rau ntawm ko los? Es yog muaj teeb meem dab tsi na? Zoo Nuj Xiab nws thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Ob, tsis muaj dab tsi thiab os. Tej zaum ntshe yog kuv sab ntsej lawm xwb os, mus wb kav tsij mus las. Nkawd ob leeg thiaj li txawm hla hlo ntawm lub kwj ha ntawd los mus, thiab sib tham hais lus luag ntxhi li ntawd taug kev mus lawm. Lub sij hawm thaum nkawd los mus dhau plaws thiab ploj ntais li ntawd xwb, cia li txawm tawm plaws puag pem ib tsob nplooj qos tsov los, yog ob tug me nyuam poj ntxoog thiab ib tug tsov nplooj suab, taub hau mas txaij nraug zeeg xwb ntag, cuag lub taub nkawj xwb, pob ntseg ces qwv lwg ntxiag loj li loj xwb. Thaum no tus tsov ntawd nws thiaj li txawm yees ntshis thiab txia ntshis los yog ib tug tub hluas loj siab ntshua, ho ncaj npab mas ntug ntoob xwb ntag. Txim li tus tub hluas ntawd mas yuav muaj zog heev li. Nws yog ib tug tub hluas Hmoob txaij npab. Thaum no ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Yawg Suab, tus ntawm no tiag yog tus ntxhais hluas nkauj uas zoo zoo nkauj uas wb tau hais rau koj na. Saib nws lub ntsej muag lawm mas nws lam dub dub li ntawd xwb os, tiam sis koj sim cia thaum uas nws muab ntxuav tag, mas nws yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj tshaj plaws li na. Thaum no ces tus txiv tsov ntawd thiaj li txawm teb kiag hais tias, Yog hais tias muaj li neb hais ko tiag, peb yuav ua li cas thiaj li tau nws los nrog kuv nyob thiab tau nws los ua neb pog? Ob tug me nyuam poj ntxoog ntawd thiaj li txawm teb hais tias, Yog hais tias thaum ntej tej zaum tsis nyuaj luaj twg, tiam sis tus tub hluas pas tas mas tsis xub tsis xaus heev li, tos kom zoo sij hawm tso. Thaum no lawv peb leeg ntawd thiaj li txawm nkag kiag mus rau puag pem hav zoov lawm xwb. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb thaum Nkauj Ntshiab Si thiab Zoo Nuj Xiab nkawd ob leeg ua kiag nraim rov qab los txog ntua rau puag tim zos no. Thaum twb los txog rau tim zos no lawm ntawm txoj qub ke, ces Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm tau hais rau Zoo Nuj Xiab hais tias, Zoo Nuj Xiab, wb twb los txog rau ntawm no lawm ces muab kuv lub kawm ntawm koj los rau kuv es kuv mam li mus kuv lawm xwb os. Zoo Nuj Xiab nws ua tsis tau li cas ces Zoo Nuj Xiab thiaj li txawm cev lub kawm ntawd rov qab mus rau Nkauj Ntshiab Si lawm. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm txais nkaus nws lub kawm rov qab coj los ev kiag rau ntawm nws lub nraub qaum. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm mus lawm. Zoo Nuj Xiab los nws kuj txawm rov qab lawm thiab xwb. Nkauj Ntshiab Si mus txog ntua rau puag pem tsev. Thaum Nkauj Ntshiab Si los txog ntua rau ntawd xwb ces tus niam hlob thiaj rov qab pib cem npaum li qub. Nkauj Ntshiab Si ces teb tsis tau ib los li cas, tsuas yog ua kua muag poob dawb vog xwb. Tsis hais hnub twg los yeej raug tus niam hlob ntawd cem tag zog ua ntu zus los mus li ntawd. Lub sij hawm thaum uas Zoo Nuj Xiab twb mus tsis tau dhau li ntawd, Zoo Nuj Xiab rov qab tig tuaj ntsia, ua li cas txawm pom kiag tus niam hlob thiaj li txawm khaws nkaus tau ib rab nplawm tsa hlo tab tom yuav nplawm mus rau Nkauj Ntshiab Si no. Ces thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb Zoo Nuj Xiab thiaj li txawm tib npuag tes, uas yog muab nws tib tsho tib npuag tib viag li ntawd xwb ua nws nrov voog. Ces thooj txhij lub sij hawm ntawd xwb zoo thooj nkaus li leej twg rho ib ncuav pias tib teb rau tus niam hlob sab plhu, ua rau nrov vig voog yuav luag ntog mus rau hauv av, ua rau tus niam hlob mas npau taws vog xwb, xam rau pem rau nrad, hnub qub mas liab pes vog. Tus niam hlob thiaj li xav zoj, tus ntsej muag twg tseem muaj cuab kav los ntaus kuv thiab ne? Ua li cas nws xam rau qhov twg los ua cas dub lug lug xwb, yeej tsis muaj leej twg thiab ntsia rau qhov twg los yeej tsis pom dab tsi li. Tus niam hlob thiaj li ntsia zoj, yuav tsum yog koj tus ntsej muag tus qab tus twv ntawm ko lawm xwb ntag. Niam hlob thiaj li txawm tsawv nkaus Nkauj Ntshiab Si cov plaub hau tib ntiag ua rau Nkauj Ntshiab Si cia li zaum ntua rau hauv av quaj quaj lawm xwb. Ua li cas txawm tuaj kiag ib nthwv cua txias zias ua rau tus niam hlob ib ce mas xob vog, pob qav kaws mas sawv zom pes zaws. Tus niam hlob ntawd ntshai lawm, tus niam hlob ntawd thiaj li txawm muab kiag tus qws tso plhuav tseg rau ntawd, thiab khiav sa lam nkag kiag mus rau hauv tsev lawm xwb. Nkauj Ntshiab Si nws twb zaum rau ntawd quaj quaj txaus lawm, nws mam li sawv rov qab los thiab nkag rov qab mus rau hauv tsev lawm xwb. Nkauj Ntshiab Si tsis paub hais tias Zoov Nuj Xiab twb nyob rau puag tom ntug laj kab, es nws twb pom tag txhua yam txhua tsav lawm. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm xav twj ywm hais tias ua cas Nkauj Ntshiab Si lub neej es nws yuav txom nyem tag npaum li no. Zoov Nuj Xiab yuav ua li cas es thiaj li yuav pab tau Nkauj Ntshiab Si. Txij li thaum ntawd los mus ces ua rau Zoov Nuj Xiab haj yam hlub Nkauj Ntshiab Si tshaj qhov qub tuaj lawm xwb. Nyob rau txhua txhua hnub ces Zoov Nuj Xiab nws yeej niaj hnub tuaj mus pab Nkauj Ntshiab Si ua teb. Tej niam tej txiv tej laj mej pej xeem lawv sawv daws thiaj li cav zom zaws hais tias ua li cas ho muaj ib tug tub hluas zoo zoo nraug es nws pheej niaj zaus tuaj mus nrog Nkauj Ntshiab Si ua teb nyob rau puag tom teb xwb. Ces thiaj li txawm nyob los muaj ib hnub ces Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm tuaj mus pov nws tus phooj ywg lub npe hu ua Paj Tshiab no. nws yuav tuaj mus pov paj tshiab zog es thiaj li tau zog mus nrog nws dob nplej thiab. Thaum no Nkauj Ntshiab Si thiab Paj Tshiab nkawd nrog rau Paj Tshiab nws tus hluas nraug, lawv thiaj li txawm ua ke tuaj mus rau puag tom teb. Paj Tshiab thiaj li txawm hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Nkauj Ntshiab Si, koj twb hais rau kuv hais tias hnub no es koj tus phooj ywg yuav tuaj nrog peb dob nroj nplej thiab no ne, ua li cas ho tsis pom nws tuaj, es yog nws dua twg lawm? Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb hais tias, Nag hmo mas nws hais rau kuv hais tias hnub no nws yuav tuaj no, tiam sis tsis pom nws tuaj, ntshe yog nws muaj hauj lwm lawm es nws thiaj li tsis tuaj xwb os. Thaum no lawv peb leeg thiaj li txawm ua ke nraim thiab tuaj dhau plaws ntawm ntug so, ua li cas txawm pom dheev ib tug tub hluas hnav ib rooj zam tshiab khiv, khuam rawv ib pob khoom rau ntawm xub pwg twb tuaj nyob rau puag tom kev tos lawv ua ntej lawm. Txawm pom tus tub hluas ntawd txib kiag nws ib rab riam rau ntawm duav, ho nqa kiag nws ib rab neev rau ntawm tes, zaum rau ntawm ncauj ke ntawd tos lawv ntag. Nkauj Ntshiab Si twb paub lawm hais tias tus ntawd ces txawm yog Zoov Nuj Xiab xwb. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm hais tias, Zoov Nuj Xiab, puas yog koj na? Zoov Nuj Xiab mam li tig kiag los thiab hais kiag rau Nkauj Ntshiab Si lawv hais tias, Ob, Nkauj Ntshiab Si, nej twb tuaj lawm los? Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb hais tias, Aw, tuaj lawm os, ntshe koj twb tuaj nyob ntawm no tos peb ntev lawm pob. Zoov Nuj Xiab kuj teb hais tias, Tsis tau ntev thiab os, kuv nyuam qhuav tuaj txog ntua ntawm no ces nej tuaj ntawm ko thiab xwb. Thaum no Paj Tshiab nkawd ob leeg mam li los saib Zoov Nuj Xiab thiab ntsia thiab pom Zoov Nuj Xiab tseeb tseeb. Nkawd thiaj li txawm hais tias, Ua, tau luag tej cav hais tias Zoov Nuj Xiab mas thiaj li txawm txawj zoo nraug tiag tiag li. Thaum pom kiag ntawm qhov muag tiag tiag lawm zoo nraug tshaj plaws li los sav. Ces Paj Tshiab nkawd thiaj li txawm hu Zoov Nuj Xiab hais tias, Zoov Nuj Xiab, koj twb tuaj lawm los? Zoov Nuj Xiab thiaj li teb hais tias, Aw, kuv tuaj lawm os. Thaum no Paj Tshiab nkawd thiaj li txawm ua ntej, ho Zoov Nuj Xiab thiab Nkauj Ntshiab Si nkawd ces thiaj li txawm lawv qab. Lawv thiaj li txawm ua ke li no mus rau puag tom teb lawm. Lub sij hawm twb nyob dhau los lawm zuj zus tau xya yim lub hli tom qab no, thaum no Zoov Nuj Xiab thiab Nkauj Ntshiab Si nkawd txoj kev hlub ces twb loj heev li lawm. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm txiav txim siab hais tias nws yuav qhia nws tus kheej rau Nkauj Ntshiab Si paub no. Muaj ib hnub ces Nkauj Ntshiab Si nkawd thiaj li txawm rov qab tuaj mus de zaub npua. Thaum nkawd rov qab los txog rau ntawm tus dej tsawg tshaj uas zaum tag hlo no nkawd tau sib ntsib. Lub sij hawm ntawd ces nkawd ob leeg thiaj li txawm los zaum rau ntawm ib tsob qab ntoo. Nkauj Ntshiab Si saib ua li cas hnub no es Zoov Nuj Xiab nws cia li ntsoov ntsoov, zoo yam li nws tsis kaj siab li. Nkauj Ntshiab Si nws thiaj li txawm nug rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Zoov Nuj Xiab, hnub no yog ua li cas rau koj lawm? Yog koj muaj teeb meem dab tsi ua li cas hnub no ntsia zoo li koj nyuaj nyuaj siab tag zog li na? Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm teb rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Nkauj Ntshiab Si, tsis muaj dab tsi thiab. Tiam sis kuv lam piv txwv hais tias yog hais tias tom ntej no koj paub hais tias kuv tsis yog tib neeg no, es koj ho puas yuav ntshai kuv, puas yuav ceeb kuv thiab? Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb rov qab rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Hais dab tsi li koj na? Hlub tsis hlub los twb hlub los txog txij no lawm. Txawm koj yuav yog leej twg thiab koj yuav zoo li cas los kuv yeej yuav hlub koj xwb hos. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais tias, Tiag tiag li los? Nkauj Ntshiab Si thiaj li teb hais tias, Tiag tiag li mas. Es koj hais li ntawd ko es koj yog leej twg tiag no, sim qhia rau kuv sob. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm teb thiab hais rov qab rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Yog li ntawd kuv qhia kuv tus kheej rau koj, koj tsis txhob ceeb thiab txhob ntshai kuv nawb. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm sawv tsees mus kiag rau puag tom ntej zog xwb. Nws thiaj li txawm tig kiag ib lwm dhau plaws. Ua li cas nws cev khaub ncaws Hmoob ntawd cia li txia ntshis los yog ib cev khaub ncaws Hmoob ntsuab xiab ci nplag thiab ci hob xwb. Thaum uas Nkauj Ntshiab Si pom li no mas nyob rau thaum no ua rau Nkauj Ntshiab Si ces yoob tag, tsis nco ntsees muag li lawm ntag. Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm kuj hais ntxiv rov qab rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Tseem tshuav ntxiv thiab os. Lub sij hawm ntawd ces Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm tib plhaws mus dhau pas dej lawm. Ua li cas txawm pom tus dej mas ntswj yees xwb, tshwm plaws los yog tib tug zaj ntsuab mas loj tsis loj, ob tug kub mas cig dawb paug xwb, ho nplai mas ntxhib khuav ntsuab xiab xwb ntag. Thaum pom dheev li no xwb ua rau Nkauj Ntshiab Si ib ce ces tuag tag, zaum ntua rau hauv av tsis muaj ib lub zog li lawm. Lub sij hawm thaum uas Zoov Nuj Xiab nws pom dheev Nkauj Ntshiab Si zoo li ntawd lawm, ntxim li nws yuav ceeb thiab ntshai heev li lawm. Thaum no ces Zoov Nuj Xiab thiaj li mam txia ntshis rov qab los yog tus tub hluas qub. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm khiav kiag los rau ntawm Nkauj Ntshiab Si no. Tiam sis lub sij hawm ntawm no xwb ces twb ua rau Nkauj Ntshiab Si ntshai dhau li lawm. Pom Nkauj Ntshiab Si ces quaj zawv zuav tsa hlo nws ob sab tes thov zoo nuj xiab, thov koj tsis txhob ua li ko rau kuv, kuv ntshai dhau li lawm, thov koj tseg kuv txoj sia thiab. Thaum hnov dheev li no xwb ua rau Zoov Nuj Xiab lub zog ntaug tag. Zoov Nuj Xiab ob lub kua muag thiaj li ntws tawm plaws los ntub kiag rau nws ob sab plhu. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Tshiab Si hais tias, Nkauj Tshiab Si, xav tsis txog hais tias koj yuav ceeb thiab yuav ntshai kuv tag npaum li no. Tau kawg, yog hais tias koj ntshai kuv tag npaum li no, ces cia kuv mam li mus kom ploj qab ntshis, es kuv mam li tsis tuaj rau koj pom ib zaug li lawm. Zoov Nuj Xiab nws hais li ntawd tag nrho xwb ces Zoov Nuj Xiab nws thiaj li txawm ua kua muag ntws si thiab lem fias rov qab mus lawm. Thaum uas Zoov Nuj Xiab nws twb lem fias thiab nws yuav mus ntawd, Nkauj Ntshiab Si nws mam li ras dheev txog. Ua, tus ntawm no ces nws twb yog Zoov Nuj Xiab xwb los sav, ua li cas kuv hais li ntawd rau nws los? Nkauj Ntshiab Si thiaj li sawv tsees thiab khiav sam lam mus qawm liag Zoov Nuj Xiab lub duav ruaj ruaj. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm hais rau Zoov Nuj Xiab hais tias, Tsis txhob mus, koj yeej paub lawm hais tias kuv hlub koj tshaj plaws li. Koj zoo tam ntua li lub hnub ci rau kuv pom kev mus rau puag pem hauv ntej. Yog tias hnub twg tsis muaj koj lawm ces zoo li tsis muaj hnub muaj hli, kuv ua lub neej nyob tsaus ntuj nti xwb. Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm quaj quaj ua kua muag poob dawb vog thiab hais li ntawd rau Zoov Nuj Xiab. Zoov Nuj Xiab thiaj li txawm tig kiag los hais rau Nkauj Ntshiab Si hais tias, Es koj twb ntshai ntshai kuv ne, tsis yog los? Nkauj Ntshiab Si thiaj li txawm teb hais tias, Thov txim os, tsis yog hais tias kuv txhob txwm, tiam sis twb yog hais tias kuv lub neej thaum me los loj hlob luaj li no, kuv yeej ib txwm tsis tau pom dua tej yam dab tsi uas yuav txawv txawv zoo li ntawd no, es kuv thiaj li ceeb thiab thiaj li ntshai lawm xwb. Yog tias li cas los koj tsis zam txim rau kuv li no ces thov koj muab kuv tus kom tug tso es koj mam li mus. Ces